Loo! Lo lo... Questa se ce la faccio, porca miseria... No, non l'isola, l'è al porto vabbè. Ho sbagliato a scriverlo, lo met- Sbagliato Forse l'avevo finito No, non l'avevo finito No, o sì No, infatti sono 700 Rolotti alla bastarda Però mi ha dato i 500 Ah no, io che moro Gloria alla slaga Sbagliato Quella è una testa, sì Cicroale Merda Adesso Devo passare Combo Devo passare Che cazzo No, vita, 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 vita 18 No No Saranno che non arriva il tizio con la motosega 25 Mi sembra di Sarà fatta doppia Merda Dove è le spalle No, dove cazzo è? Quello è pericoloso Non lo sento neanche Non mi piace la cosa Ecco l'ostardo No, fammi correre via I cazzo E cazzo morire Beccia Oh mi ti ha ricaricare Voilà Voilà Que freddo Testa Si Arriba Il bestione No no mi one shot a quel Cazzo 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 Pollo Era lì in mezzo il bolletto C'è un botto di punti il pollo Oh oh è qua il cieco Oh no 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 la vita la vita la vita merda Un giro a Motevo la combo Forza Cato Cato Dai Come fa esser già qua Ma scusa Ma era lì sotto tre secondi fa La merda Colpi Vita Una buona con l'assalto Oh non lo vedo Ma non lo sento neanche No merda Sto giocando di merda No merda Sto giocando di merda Non c'ho più vita cazzo Vediamo che ci sia lì Cazzo Merda arriva Esplodi esplodi No che schifo Che merda Cazzo l'ho portato benissimo Cazzo Cazzo Avrebbe vero anche un nome quel calcio In realtà Il punto Cazzo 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 a tutti, grande che pro porca troia, maledetta dai che ti ho preso il ginocchio arrivo, dove è? ecco due allora come vorrei tenerla non lo sento ancora ecco lo che arrivo, cazzo non lo sento non lo sento mi sanza oh no guaffigone chi è già qua? porca miseria che cazzo merda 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 ho perso anche la combo, cazzo come cazzo mi ha preso via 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 veloce Cozzo Ma ci hai provato, merda Dai, basta Merda Su, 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 su No No, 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 no Eh, calvo il dorso Ma sì Buona, andata C'è un bot di punti Arriva il cieco Ma magari l'ho faccio, faccio fuori così No Merda, merda, merda Stola, sì C'è un bot di punti C'è un bot di punti C'è un bot di punti Cazzo I piyam cha Garika va il tizio cieco mannaggia eh uh il tiro buono il tiro buono muoviti no non ho ricaricato fanculo sono il tiro buono il tiro levati dai disastro disastro finita quella tu sei sempre fare di meglio che si dice com'è la forastera domani qua spacco ufficiale dell'ora 39 di feo oddio come mai beh c'è in giro un po' si serie tv via passa tutto abbassardo là sopra preso pezzo di merda hai visto hai visto che figo ma poi mi piace un botto che diventa rossa la spada tipo figo di brucio ma tutti i pg sono figli sembra che stanno puntando tanto speriamo vedremo magari il gioco muore subito però qualità sembra alta comunque che la storia sembra sembra buona pollo ho il pollo pollo ho ripreso non mi lo ho detto bam mamma mia quanto sono potente poi non so se ci hai fatto caso quando recupera vita fa tipo una luce verde cioè non una luce o un vapore verde non so e la fa anche su una mossa non so se si fa con u3 più 4 quella scalciata verso l'alto che di solito la fanno inizio round che evita sembra che la fa anche lì che recupera la vita oh merda silenzio cioè ti spacco mi cuore sfondo no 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 via via oh shit fanculo cazzo merda esagerato poi la flash funziona in modo diverso ci sta non è giusto sembra che tipo B2-2 garantito non so non fa più full combo o forse fa solo full combo quando non hai la spada in mano e cosa posso mettere è qualcosa avevo messo ma solo quando gioco a te quando giocavo a te che non so l'alto che ti gioco non saprei cosa mettere proponi cosa vorresti fare ah potrei mettere quando inizio la run professional della storia potrei mettere e scegli tu le armi che uso potrei provare a farlo ma molto bastardo per sua combo ecco la cosa ci sta bella buona l'ho fatto per gioco con 2g quando ho fatto quello vecchio o me l'ho divertito un botto a fare tipo tutta la run con il lanciamine eh eh le mosse però è difficile non usare cioè tipo se mi metto a usare che cazzo ne so l'av e mi dici di non usare f1 più 2 per dire oh disastro la uso no magari tipo non so banno banno al tasso 3 banno al tasso 1 banno al tasso 4 ci può stare quello non usare 3 più 4 4 ah non lo usavo neanche prima oh quello è facile no fang senza spallata non puoi cioè metto tipo 100.000 punti per quello no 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 se fang togli la spallata strugge il pg fang vai ma l'hai scaricata la demo te che puoi ah che c'è che puoi già provare polka zuia nina e jin nina nina mi sta piacendo cioè non so nina la imparro lì al 7 troppo figa ma com'è in garage come hai fatto la stanza in garage permesso permesso pollo o no fatevi dal cazzo no no non mi prendere un culo il flap con nina impazzisco in effetti ma io infatti la userò senza flap poi mi piace che hanno messo le slide di love di shahine di di lì diverse hanno proprietà diverse adesso non sono tutte tre uguali ciotto oh mamma porco giuda cabrona cabrona chi oh pollo prendo prendo ho preso no lì allora aspetta fammi quella di lì no è strana è come se fosse la slide di lili tipo cioè rimane davanti al pg non gli passa attraverso poi boh altre cose fanno pensare reina è figa reina praticamente è yachi mischiata lydia lav sì sicuro è sempre uguale la tekken 5 ha sempre le sue solite stramosse e basta ma no secondo me lo metto come dlc perchè c'è il bobsburger tipo uno segno ma poi lo dropperesti subito no poi quello va bene allora lo droppi che c'è che c'è fa va aliwa che c'è Ho preso il barile anche cazzo, oh merda Sprecato però almeno il kit Devi passare Vieni vieni, che va Ah troppa lontarda Miャmmoeweteme ricarica la belle estra Ammazzalo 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 nonononono E niente alla combo va bene così Devi cazzo morire però Merda Permesso Che paura Ma vita ricaricare Sta merda ricarica Oh no ancora morto Mi devo incazzare Oh Adesso arrivo a rompere un palle cieco Maledetto scudo della minchia Ecco il garrillo Destra e sinistra Ah mi fa le uccisioni lui Che carino Che carino No devi farmi passare Ma porca di una Vita Messo male Muori Sì sì 150 finisce 150 uccisioni 150 uccisioni Ma Dai Eh ciao Stupro totale Porca miseria Così c'ho fatta Col tiro buono Non è morto Porca miseria Sì Adesso è morto Mola Il problema è quando arrivano I due Due con la motosega È un disastro Tipo il boss finale Quello La parte finale Detra di him Bessio Ma brutto Valetto All'assalto Tengo per dopo C'ho una flash No Però un po' di freghi Arriva un maialone Oh no L'esplosivo Ma guardalo là Ma cosa vuoi far Casi questo Distrutto K Succa Telefonatissima Con la mazzata Sì sì Con le altre Mappe E altri pg L'ho già fatto Il problema è che Una volta arrivato A 150 Dove vedere se Riesco a fare Un milione di punti Per fare l'S Più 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 L'S più più No Sì Con Ada Mi manca solo sta mappa Non lancia razzi Via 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 Che hai detto in culo Sì l'ho salvata Buona Pomba l'ho salvata Ah è divertente Sta modalità Mi piaceva un sacco In culo Non c'erano più colpi Lo raccoglio Succa Ma mollami Oh di morgire Oddio ho rischiato Tantissimo Mi sa per mangiare Flashbang Sì Buona con l'assalto Faccio un botto Di punto E teori Ma che stifoso Ah non posso andare indietro Oh no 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 Setti di merda Mori No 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 C'è quello con la motosega Lo sento Cazzo è qui E qui Qui Ce ne sono due poi I cazzo è sbilanciarti Però Gira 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 veloce Come cosa è successo Non vedo l'altro Per dov'è No ho perso la combo Dai vieni Che schifoso Dai muoviti Dai ho preso un po' di colpi Vita Sono messo male E non ce l'ho da riprendere Beh Si è aperto il ponte Sii Buona c'è l'assalto No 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 Muoviti muoviti Cazzo C'ho granate Ah c'ho una freccia però Non ho vita Si si c'è un'erba Qua c'è un'erba E qui c'ho anche l'assalto No c'è l'altro qua di fianco Si ma devi morire Oh mi filza Eccoli tutte e due Si io mi sa che non mi bastano i punti Ok un andato Oh cazzo Oh cazzo No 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 È finita Oh desu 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 Mezzo Oddio No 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 C'è che ansia Oh Si mi ha fatto cagare coi punti Oh non riesco a prenderlo Stronzo No adesso muoio Lo sapevo Porca troie Ce l'avevo fatta Mi sono incastrato nell'angolo Si ma non ce la facevo lo stesso Come on Ok C'è un proiett C'è un proiett C'è un proiett C'è un proiett Si che c'è il cross Dovrebbe esserci Certo Ah si che c'è Sono sicuro al 99% C'era in beta Dai Ehi Mi sapevo Ehi Mi sapevo C'è un proiett C'è un proiett C'è un proiett C'è un proiett Arriba Arriva Arriva Amigo Pizzi Si è incastrato Non ho controllato la vita Merda Perché me la fa Oh Ah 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 dove l'XG non è blozzo? Vabbè non m'ha tolto da Ah le frecce E' la testa Buona Cascade Oh no No Crap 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 c'è massa perciò c'è massa Dai, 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 dai Mancato, cazzo Buona, preso Oh, che carica, che carica Oh, che carica Oh, che carica mi sei pollo di merda uè ho sparito ho preso ho preso il pollo si ho il giro buono neo Merda oh lancia misi si spigi oh per so dai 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 da Si Ya Ma vedo che fa male anche quando muore Ma vedo che Ma vedo che Ah che mi sono abbassato Caffittane No è possibile, è possibile Perché se finisco le 150 E ho il tempo, mi da un botto di punti Non so se mi avanza tempo No, no, si può fare, si può fare No, oh, si chi va Poi se vado in assalto Quando divento giallo Faccio gli headshot Mi da un botto di punti Dai, non rompere le palle Eh, poi vabbè Mi blocca Muoviti Eh, sfacca Eh, sì, certo Non ci credo che ci stai provando Hai la play in cantina Come fai? Sei fregato da solo No, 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 no No, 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 no Casino C'ho una granata Ho le frecce Una la salva salida Fui Una la salva salida Ho preso il pugnale al volo No! Vaffanculo! Non passare! Vaffanculo! Casino! Uh! Ah, no! No, ricarica, ricarica No, il caschetto quello Mai alone, mai alone Oh, gente alle spalle Non so morire No Mi mangia Mi mangia Ah non ho più colpi No c'ho No ne ho uno davanti a noi Cosa faccio Come faccio Andare a sinistra per forza Sì Via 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 Speriamo non taglia di qua Speriamo non taglia di qua Buona Combo No Lo sapevo cazzo Bastardo Cazzo lo sapevo Non dovevo dare il calcio Eh questa è una volta buona De qui? De qui? Vedi Iroh? Ah, mi trasformo, hai detto Svea di te vio dai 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 la combo salto sopra cazzo merda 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 ben chiaro anche con la combo io le scudo di lo bor no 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 finita finita è finita ma non è finita Che c'è anche questa e anche questa oh oh no merda io non l'ho preso cosa sei che figo tu ti enfocato o arda oh merda oh oh non ci trovare ecco, muori no, ho preso l'unicacchio devo prendere altro dai po, dai po oh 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 buona sparile ho preso nessuno yeee oddio che mi sono trovato il ciccero in faccia no nice il team maledifico mi sono trovato il ciccero in faccia mi sono trovato il ciccero in faccia no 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 vince altro barile no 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 I got soul Oh, buon soul Ufff! Oh no! Estrutto! Dio! Vai guardalo là sopra, ria va a lasciare un segno Lo prendo ancora Fatta merda Non volevo dare bari Non fa paura che passa attraverso Il container la motosega Vieni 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 Guardate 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 E' andato Dai Dai Fate prendere il tempo E' un po' Si basare la c'est Arrìa Arrìa E' cinto Ma dov'è? Si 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 E' un po' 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 Oh non, non, non Non che provarti Buono Un missile orzo Ho persa la pombo Ah no, l'ho persa Buono Non l'ho persa Quello assalto Non so, l'ammazzo mai a loro Ancora morto Dai, la testa è piena Mmm, ricarica Dai, ma devi morire Cazzo Un botto di danni Devi morire No, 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 vita È finita È finita Cazzo, stava andando così bene Perché non è morto il maialogno? Ho sparato tre frecce? Bastardo Vedete che non l'ho colpito in pieno Ma dai Mi E' sprecato l'assalto Oh l'ho preso Dai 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 3 di figa 4 4 Eeeh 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 a lì la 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 Oddio Ma no, devi solo abituarti Fai la storia anche al facile È bella la storia Adesso mi hai messo il dubbio Non capisco se davvero ci stavi giocando Mi pigliai per il culo Che fai la storia Aja te Mannaggia E il combat E in questo modo A bai non c'è nulla Ricaricare. È morto. Forse è morto. Non lo sento qui. È arrivato. Pocca miseria. Ricarica. Buona. Muto. Dai. Ma c'è il ponte. Buona. C'è il kiptumerico. Ma c'è un botto qua. Devo passare. Devo passare. Ma c'è il ponte. Flashbang? No, no Yes Oh, io li ho spezzati in due e tre cadero Quel maialone Quel maialone Spara, spara Caccione Morire solo Oh Que nada Viva, viva, viva E questa Viva Ma dov'è? Che cacchio Carichiamo tutto Oh Oh, cazzo qua Dov'è l'altro? Nooo Porca troia Ero anche in combo, mannaio Che palle Sii vicino Che sbacca Che sbacca desu Ok, io ho preso Caccetta Apepare Che L'evo Questa Che Bele Che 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 Boh Oh no Preso Non l'ho vetto però Non l'ho vetto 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 No dietro l'insetto lo sento Trovo le spalle Ma porca Non l'ho vetto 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 Forse salvo la combo Oh no Ehhh Casino Rapa Nononononononono Ho il lanciarazzi Ma non basta per uccidere Cosa ho l'altro? Eh finta Forse no Cazzo Sbagliato Cazzo C'avevo già il pompa Che coglioni Che nerfì Quattro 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 Non mani frigani Ete di Quattro Cosa Cosa Oh Oh no, oh no Oh Dai Gollo Bezo No dai Ah c'è il cascetto Oddio di ora Due Forse tre patch bus Ah quattro E anche oretto Adesso Cazzo Non ho ricattato la buonesa Oh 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 Cazzo Non ho ricattato la buonesa Non ho ricattato la buonesa Ma bastardo Non ho ricattato la buonesa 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 Non ho ricattato il pollo no c'ho le spalle no c'ho le spalle ma destra carica si va bene partito disastro non c'ho le spalle non c'ho le spalle ma dai la granatina ci sono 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 la granatina ci sono